Ayrıyeten içinde bulunduğumuz durumdan da ben de pek memnun değilim yani. Anlıyorum. Belki başka bir cezaevinde beraber yatmış olabiliriz ha. Antalya Kaş canım. Git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak. Hayatım, Arap müşteriler gelecek. Ben gideyim, görüşürüz. Ben bir tane rica edeyim. Ben bu dünyadan değilim evladım. Ben mesai saatleri içinde böyle şeyler yapmam. Benim adım bomba, soyadım ölüm la! Özgür Bey, midem kazındı. Bir parça ekmek var mı? Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Sen ne değişik bir kardeşmişsin be ha? Kusura bakmayın, biz de 3 onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga. Bizi bitirdin be. Burada emmeli banyomuz. Gençler memleket nere? Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım. Hanımefendi. İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı. Zaten sinirlerim bozuk, beni aşağı indirme. Şu numuneye denk geliyor. Kaymaz mısın tarçınıma? Ben biraz garip oldum yani. Sıkıntı bastı bana, sıkıntı. Oğlum lokum dağıt arkadaşlara. Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor? Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum. Sen ne konuşuyorsun lan değişik? Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Olayın ciddiyetini kavra lan ha? İstanbul ha. İstanbul. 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 Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti. Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun. Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik. Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Lokum güzel miydi kandi? Sonradan gömme. Şekilsiniz ya, amına. Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür. Başımıza büyük bir ihale aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yavrum, sen kaç yaşındasın? Bak ya, bak ya. Bak güzel kardeşim. Bak arslan kardeşim. Bak kibar kardeşim. Böyle bir şey yok kardeşim. Ben bu yaşıma geldim, babamdan laf işitmedim ya. Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani. Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecek. O telefonu da kaldır. Bana bak. Ulan sana bir tane çakarım. 10-15 kere aradık. 6 defa da mesaj attık ama hala bize dönmedi. Siz beni böyle bir, yani ne bileyim yani, böyle bir garip gördünüz, küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğu.